nami. Bersama masa hami mamusikhon holong nami, baen hamu jo gondang liat-liat i, asa iliati hami jo natuatua nami on, asa marliat ma tutu angka parhorasan tu hami sian natuatua nami on. Hami manjalo gondang ni sian anak masile. Pasahat hami ma jolo. Baen hamu jo gondangmuna, jalo hamu jo gondangmuna sian lae nami, anak ni iboto nami. Oke, satu, dua. Biar dia di ngapain. Oke, lagi. Satu, dua. Oke. Hita saluhutna, tarlumobi di hita di boru na ro. Suang songon i di abang nami, ampang sibohi nami, nangkaning di abang parhobia, jala adong do di hami, jala martubu. Tarlumobi alai tuk do punguanta dison. Molo di boru nami di abang. Dison ro do hami, hita torop boru, bere, ibebere, mangadopi natuatua on. Marsiala ma i amang, satonga-tonga di keluargamuna, tarlumobi di keluarganta. Natuatua on di mana ni anak Tuhanta marhite naposona i. Sai anggiat ma natuatua on na gabe sonang jala hundul di tangan siamun ni Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan hamuna, nang di angka pinompar, nang di angka pahompu, di sasudena, tarlumobi di hami dison dongan sahuta ma, Bang. Jadi mauliate. Hita na mardongan tubu. Jadi i ma tutu di amang hamu parmusik nami. Naeng baenon nami nama sada uning-uningan, na pangkatsorroan di tujuan nami on. Baen hamu amang na hombar tu natuatua nami on, tarsongon i ma baenon nami tu amang parmusik nami. Mauliate. Hita jumolo taparade dirinta, jala marende ma hita sian Buku Ende nomor 227 ayat 1. Debata Jahowa parasi roha na sumurung. Di apala tingki on ale Tuhan, na ro do hami marsomba tu jolo Hamu ale Tuhan. I ma na tongtong na mangido pangurupionku sian Ho ale Tuhan. Na pasahathon tanganmu ale Tuhan. Di siaran nang di arap Ho ale Tuhan. Amanami ale Tuhan, satonga-tonga nami ale Tuhan. Na pos roha nami tu Ho ale Jesus Tuhan nami di tingki on. Asa togu ma nasida ale Tuhan di bagasan las ni roha ale Tuhan. Alai mangido hami tongtong tu Hamu ale Tuhan di tingki on. Di saluhutna ale Tuhan. Di angka pomparanna ale Tuhan. Mangido hami gomos tu Hamu ale Tuhan. Asa horasi ma nasida ale Tuhan di bagasan las ni roha. Mangido hami tongtong tu Hamu ale Tuhan di saluhutna ale Tuhan. Di hagedukon ni nasida ale Tuhan. Hupasahat hami ma tu Ho ale Tuhan. Asa unang gabe i ale Tuhan na gabe patele di nasida ale Tuhan. Mangido hami tu Hamu ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan na mandomu-domu nasida. Jala ajari ma nasida ale Tuhan. I ma na manghatindanghon tu las ni roha. Tarlumobi di adopanMu ale Tuhan. Asa tongtong ale Tuhan di bagasan na las ni roha ale Tuhan, di ari na mangihut ale Tuhan. Sonang nasida Tuhan di bagasan hariurimuna ale Tuhan. Disi ale tongtong hami mangido tu adopanMu ale Tuhan, di tingki on. Di angka na ulaon nami ale Tuhan. Di bagasan sadari on ale Tuhan. Tu Ho tongtong pasahaton nami ale Tuhan. Di angka na hulahula boru ale Tuhan di tingki on. Tongtong ma pasahat hami tu Ho. Ajari ma hami ale Tuhan, sian las ni roha ale Tuhan. Asa tongtong hami ale Tuhan mangantusi, tarlumobi ma di adat na parbatakon nami ale Tuhan. I ma na pinasahat nami tu Ho ale Jesus Tuhan nami. Nang di tingki on pe tongtong hami mangido tu adopanMu ale Tuhan. Di angka dosa nami maradophon Ho, jumolo sesa ma i. Asa unang gabe i ale Tuhan, na laho pasahatonMu hami ganup parmundati ale Tuhan. Jalo ma hami ale Tuhan marhite asi dohot holong rohaM. Holan harani masa borngin do hami tongtong hami mangkatai tu adopanMu. Amen. Tauduti ma muse acara, marende hita sian Buku Ende nomor 353, Di Surgo Hasonangan i. Mauliate ale Tuhan, dipasahat roha nami tu adopanMu di sude pasupasu-Mu ale Tuhan, na dijalo nami siganup ari ale Tuhan. Baen Ho hahipason, tarlumobi apala di tingki on ale Tuhan. I ma di parmonding ni Ompung Rodi ale Tuhan. Marpungu hami dison Tuhan, laho manopot huria na marhabot ni roha ale Tuhan. Songon i ale Tuhan, Ho ma mangalehon nasida ale Tuhan, hatorangan ni pikiran, mangapuli roha ni keluarga, dohot angka tongtong ale Tuhan, dohot na pungu hami dison ale Tuhan, asa tarapul hami sian partingkian on ale Tuhan, di parungkilon on ale Tuhan. Songon i ale Tuhan, naeng hutangihon hami ma hataMi ale Tuhan, mian ma Ho tongatonga nami, na mangalehon hatorangan ni pikiran, asa iantusi hami hataMi. Jala pargogoi ma ale Tuhan, laho manariashon hataMi, dohot mangulahon saluhut hataMi di bagasan pangulaon nami siganup ari. Dohot dosa pangalusi nami sesa ma i. Di bagasan Anak Tuhan Jesus Tuhan, ulaon sipelebegu. Hupasiding muse hami angka tanda ni sibolis ale Tuhan. Angka ulaon na mangido ale Tuhan, jala di tingki paborhat Ompung Rodi on ale Tuhan, i ma tu inganan paradian saporseaon i ale Tuhan, tu huta sian ale Tuhan. Ho ma tongtong mangaramoti keluarga ale Tuhan. Ale Tuhan, ginjang saluhutna ale Tuhan, jolma pardosa do hami. Jumolo urasi ma i, asa tama hami gabe hagoran pasupasuM. Mangasahon AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende. Asa ulak nai. Puji-pujian mardongan hamauliateon dipasahat rohanami tu adopanmu ale Jesus Tuhannami. Tuhan, tangkas do diboto Ho di bagasan tingki sadari on, i ma naung dialap Ho sada ama sian tonga-tonga ni keluarga on, i ma Ompung Rodia Sianturi. Tangkas diboto Ho do Tuhan na marhabot ni roha do keluarga on di parmonding ni natoras ni nasida Tuhan. Alai saluhutna ale Tuhan, Ho do nampuna hami saluhutna angka jolma na tinompaM. Jala ni ale Tuhan, mangido hami tu adopanmu di ianakhon dohot keluarga ni damang na jumolo monding on ale Tuhan. Sai Ho ma tongtong na maniroi roha dohot pingkiran nasida. Sai patulus ma ale Tuhan ulaon sadari on, i ma ulaon habatahon ni adatnami ale Tuhan. Tuhan, na tuk gogo do Ho Tuhan mangalehon angka na denggan di sude angka jolma na manjou goarmu na badia i. Alani i, gomos do hami mangido tu Ho Amang na basa, nang di ari sadari on, sai pasiap ma pangidoannami Tuhan, patulus sude angka pardalanan ni acara ale Tuhan, nang sahat pe annon laho di partutup ni ulaon on ale Tuhan, naeng borhat nasida tu bona pasogit nasida ale Tuhan, di pardalanan Ho ma tongtong na mangaramoti nasida. Lehon dame di angka ianakhon on ale Tuhan, di na laho paborhat natuatua nasida. Antong Tuhan, godang do dosa pangalaosionnami. Sesa ma dosanami i ale Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita sude. Mauliate ma. Jadi bagasan tingki on, ala buat tuan di gondang nama hita. Ala ro mule tutur tadi son, hupasahat ma tu nasida. Tiop. Ulahon. Mauliate, hita. Songon i hita, bere, ini bere, na pungu dison, na di bulan ma, hamu, hamu nami, hamu nami. Nang songon i hita na marroha tubu, tumatua. Dia ma pargonsi nami. Marmula ma, pegau ma jo gondang somba i. Mauliate ma parmusik nami, ama i rap hamu gondang mula-mula. Saonari alu-alu hamu ma jo tu Debata Jahowa. Mauliate ma alu-aluhonku ma tu sangala ni ompunta. Alu-aluhon hamu ma jo muse tu Amanta Raja, songon i hata soripada na liat na lolo. Mauliate ma pargonsi nami, ma tutu di alu-aluhon hamu tu Amanta Debata, songon i tu angka Amanta Raja dohot inanta soripada. Songon i pe di hamu pargonsi nami, asa manganju hami. Baen hamu ma gondang liat ni ari. Jolo mangaliat do di roha. Jolo, jolo mangipas do di dapur. Asa na tusi. Songon i ma amang parmusik nami, pangkilala nami di bagasan tingki on, ujung-ujung pasahat hami sijaga ro tu boru nami di bagasan tingki on. Laho boanon nami ma martonga ni alaman amangboru nami on, amang parmusik nami, asa huliat hami di bagasan bangga di panggabean parhorasan, asa haduan nami buat panggabean. Nami di tingki acara na hujahahon hami, asa tongtong tiroi rohamu hami. Tongtong do hami mangido paniroion sian hamuna saluhutna na angka na marholong ni roha di hami. Atas songon on ma tertib acara na dung hubaen konsep hami di acara na partuat ni natuatua nami on. Mandok hata ma padua ni suhut, marsingkadian ma jujur ngolu ni damang on. Na paduahon mandok hata ma sian tulang ni damang on, i ma ompung nami Sinaga. Masuk ma amang, mandok hata ma hulahula Sinaga dohot Sibuea. Rap udur ma dohot tulang mangihut nami Sitohang dohot Sitasoit. Manguduti muse, muse mandok hata ma bona tulang Sihombing. Manguduti muse mandok hata ma tulang na robot nami Lubis, pinompar ni ompunta na Marata. Manguduti muse mandok hata ma bona ni ari Siregar Nainggolan. Mandok hata ma muse mata mual nami Hutahaean. Udut tusi mandok hata ma mata ni ari binsar nami raja i, Raja Manurung. Mandok hata ma hulahula naposo Sinaga, Sihombing, Sitorus. Mandok hata muse hami ma jolo raja nami, i ma pinompar nami Toga, pinompar pulu nami Toga Simatupang, boru bere ibebere. Baru mandok hata muse boru bere ibebere Simatupang, mangudut tusi muse mandok hata muse simatua ni boru nami, i ma Pangaribuan, Panjaitan, Sihombing, Siregar. Baru mandok hata muse, mandok hata muse tu natua na ro, pemerintah setempat dohot aleale, mandok hata muse natuatua ni huta manang STM. Dung sidung i baru paampuhon ma tulang Sinaga, baru mangampu ma hami raja nami, baru tapasahat ma muse tu pangula ni huria, asa adong ma dalan martangiang laho mamboan damang on tu bona pasogit nami. Tarsongon i ma songon tingki acara raja nami, na hupato hami di partuat ni damang on, di bagasan sadari on, amanta amang raja dohot hamu inang soripada, molo tung adong na hurang lobi di tertib acara raja nami, na boi dope marsipatureturean hami mangido panarion sian hamuna saluhut angka na marholong ni roha tu hami. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton marga Simatupang. Tertib acara i nangkaningan hubege hami manongtong sian toru sahat tu ujung, ndang adong ditaringoti hamu parmanganonta na laho jam 3. Jadi didok roha nami di hamu hasuhuton, atik hada lupa hamu, papotonghon hamu di acara nomor 3 annon dilewatkan, baru asa. Mauliate ma di hamu natuatua ni huta, na tongtong maniroi hami, mauliate godang. Di hahurangan nami dohot di hasilapan nami raja nami, hami minta maaf. Molo taringot di parmanganon raja nami, tabantuhon ma jam 2. Tung pe ndang dapot sude angka horong ni hulahula nami dohot na marholong ni roha, na gabe pasahathon sipasahatonna manang mandok hata togartogar tu hami raja nami, dung simpul mangan ma baru tauluti ma acara. Tarsongon i ma raja nami di hamu natuatua ni huta nami, mauliate. Gabe, gabe. Dia pe. Santabi jo amangboru, sianturi. Nunga denggan be acara i hubege hami, ndang pola be hubahas hami ala nga denggan, alai mangido ma hami sian ompung dohot hulahula manang hulahula naposo Sinaga, ala tolu hami. Amangboru, boha sahali masuk ma hami na tolu i, ndang pola dua hali masuk amangboru. Dos rohanta tulang. Molo dos rohanta hulala i do dengganna. Molo tung pe sidok ro songon i didok roha ni tulang i annon. Gabe jala horas. Mauliate, gabe ma jala horas. So boto hami do persiapan nami amangboru. Jadi hira Toga Sinaga, ala nunga tolu tajalo bahonon sian berenta na monding on, sian pinompar ni nasida. Jadi sahali masuk ma hita annon, asa boi songon hata na bodari, marsiaturan hita ate. Oke, gabe jala horas. Hupasahat hami partingkian on. Mauliate ma parjolo di hamu raja nami. Jadi molo parmasukan, parjolo ma tulang. Jadi dia, baru, baru. Baru kan, harusan nami, baru pe. Mauliate ma tutu di haroromuna, di raja nami, saluhutna, sian tulang nami, sian hulahula nami, sian saluhutna. Alai diparade roha muda do di haroromuna mangadopi nyomma natuatua nami na hita paadop-adop di jolonta naung saur matua. Jao. Jao ma na paboaon. Di hita pinompar ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere. Natuatua nami. Asa tabaen persiapan, habis on hita do. Na ringkot tuson naung tahatai da bodari, unang adong be ingkon dituak. Ya ompu nami. Na, siapa? Esa. Dibasabasahon do, dibasabasahon Tuhan i do dua anak, opat boru. Alai i do parsoarion ni dilehon Debata jala mangalap boru ma muse boru ni raja i, boru Sibuea, sian Sidikalang. Mangoli tanggal 15 bulan 6 1987. Jala dibasabasahon Tuhan i sada anak, jala dihabaluhon damang na taadop-adop on. Pinompar ni damang na taadop-adop on, tolu anak, opat boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, sian Tano Jawa, dua anak sada boru. Anak siampudan mangalap boru ni raja i. Halo. Anak sipaidua mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, sian Medan. Dua anak sada boru. Anak patoluhon Habisaon hita marga Sinaga nama. Mangalap boru ni raja i. Mangalap boru ni raja i, boru Torus sian Batubara. Dua boru. Boru siangkangan marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Pangaribuan sian Sidulang. Dua anak, dua boru. Boru si nomor dua marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Panjaitan sian Silaen. Sada anak, dua boru. Boru si nomor tolu marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Sihombing sian Lintong ni Huta. Dua anak, tolu boru. Boru si nomor opat siampudan marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Siregar sian Pangaribuan. Dua anak, sada boru. Ia pahompu ni damang na taadop-adop on, tubu ni iboto nami siangkangan, nunga marhasohotan boru ni raja i, boru Galingging. I ma anggi doli partubu nami dibasabasahon Tuhan i sada anak. Ia pahompu ni damang tubu ni iboto nami, nunga marhamulian tu anak ni damang boru nami marga Simanjuntak, dibasabasahon Tuhan i sada anak. Jadi pungu sude pinompar ni damang on, tolu anak, tolu parumaen, opat boru, opat hela. Pahompu sian anak ualu, pahompu sian boru 15, nono dua, pungu sude 39 halak. Tutup usia tanggal 19 bulan 11 taon 2022, jam 5 pagi. Marumur ma damang on 72 taon. Mauliate. Songon i ma di bagasan tingki on, antong marhibasa di hamu pe na malo nami, ala laho ro nama, laho borhat nama hami di na laho manomunomu di haroro ni tulang nami, hulahula nami, asa baen damang ma jo gondang panomunomuon i. Gabe ma. i ma amangboru na basa di hamuna pahompu nami nang songon i bere nami, nang songon i iboto nami di bagasan tingki on. Alai andorang so huhatahon hami dope songon hata eme marlundu dohot eme na mamboan songon sanggar na, songon baringin na huboan hami, eme amangboru. Ia, olo, tulang. Mauliate ma, bere dulu, dulu. Jadi, tunggu ni namboru. Nangkining, na tapi nang ro. Angka di nang tangan, anu. Gabe tulang, gabe tulang, na ursu gabe. Jadi, di sahura pun ai na boi tapasahat au ma ai. Tongon ulos i kata kata. Mangido ma ai kata kata. Kata ma aku mula tujuan dari. So kata ini sahura pun ma kopi. Biar ma tuh. Maka pino pernah urus. Jadi, itu bersama. Gabe tulang au. Jadi, sahura pun ai kata dulu. Di situ masih kau bora-bora. Mauliate ma tulang. Sada, tu parsinabul sada, tu namboruna sada. Ya Tuhanku,